Wel, dyma ni te, y pencampwriaethau yn dechrau o ddifri. Pencampwriaeth yr Heffro tu gyntaf. Y ddau feirniad felly, Mr McNamee o Donegol, oedd yn beirniad i'r Heffro, ac yna Bryn Lloyd o Garth Iain, y beirniad i'r Bustich. Maen nhw'n cyd feirniad eddiw yn y pencampwriaethau. Da ni'n gryw fan hyn, ddwy'n cael bus yn mynd adre. Mae da ni'r... Sian Jones, mae gen ti microfon. Sian Jones o Tregastell. A wedyn mae gennym ni Berwyn fan hyn o Lambeth yr Pont Steffan. A mae Ifan wedi dod fewn at hynny nawr. Wath mae Ifan wan te mynd i gadw'r Bustich mawr yma. Felly dowch ni gael gweld beth yma, boys. Wel ie, ac a da i mae'n rhaid cael bod yma eleni eto a gweud y gwir ar gyfer y pencampwriaethau yma. O'n i siarad efo Sian yn gynharach a Sian yn sôn am y safon arbennig sydd yma eleni eto. A ti'n gweud Sian, mae'r safon yn gwella drwy'r amser. Cormeirniad nawr, wy'n credu bod ni'n mynd i ddangos y beirniad i chi. Dyma fo, Mr McNamee o Donegol. Mae'n cadw biches limos a'n zash ar ole. Ac yn cynhyrchu'r lloi ifanc i ni wedi gweld yn y cilch yma bore yma. Ac fydd y ddau feirniad fe weleswch chi yn cyd feirniadu. Mae Bryn Lloyd, mae o'n ganol y Bustich yn awr pan awyr golwg. Fe newn ni sôn amdano fo. Ond mae'r ddau nawr yn cael cyd feirniadu. Ac yn cyd feirniadu ac yn cyd ddeud pwy fydd y pencampwr. Maen nhw'n cerdded lan dau. Ydyn, a maen nhw'n siŵr o fi'n ei daro fe allan hon. Dwi lyco'r heffer mae sydd â Sellers yn un ddim. Ydy, mae hwnna'n heffer dda. Ydy'r heffer pedigri lim gan neiddo Elfed Williams oedd i honno'n berig hefyd falle. So ni'n meddwl, da rhwng y ddwy ni falle, chi'n bod. Maen nhw'n ddwy dda. Naw te. Wel, maen nhw'n mewn sync fyna. Maen nhw'n cerdded efo'i gilydd. Maen nhw'n... Maen nhw'n weld yn reid cytun ar un o bryd. A maen nhw... Cohi! Heffer Sellers sydd wedi dod allan. Maen nhw'n lycio yna ddoi pan yn yllodd i'r clas, ynddi. O, llong gyfarchiadau. Ac oedd hwnna yn dal yn llygad i, mae rhai gweud yr un ddyn yn y canol yn gynharach. Berwyn, sonia chydig am rinweddau arbennig hwn. Mae hi dychantlyg yn ydi. Mae'n effer godd i fai, chybo, wylwch chi bai arni. Mae thop leini o'r ysgwydd nôl i'r pinbons. Bod e'r fflatiau yn sgwar iawn, chybod, a mae'n cario lawr i'r ffai ar second ffai fel maen nhw'n galw e, chybod. A mae'n stylish, dwi'n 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 Wel, arbennig iawn. Cwyd cilwobr y hythro nawr y bydd? Bydd. Maen nhw'n dal i bendroni am y cilwobr yn arwen y ffordd. Girodd yr hythyr na glas da, ddoi hwnna basodd e nawr. Yn ôl efo'r las. Y werddon i wy. O, gogledd y werddon. Y lim goch o ogledd y werddon. Dwy lim, un ddi ag un goch. A fel wedes di, Berwyn, maen nhw ddwy reit debyg, Sian, ydyn nhw? Maen nhw'n matcho dy chynlled ydyn, maen nhw'n. Maen nhw'n eitha, maen nhw'n par neis dy gilydd. O, dyn, ydyn nhw. Llong gwarchiadau. Mawr iawn. Arbennig iawn. Phil a Sharon Sellers yn ennill y bencampwriaeth. A Dermot Small o'r Iwerddon yn ennill. O, Gogledd Iwerddon, mae'n credu mae'n dod o. Fe mae Dermot Small yn dod o Gogledd Iwerddon. Gogledd Iwerddon. Dyna ni felly, pencampraig yr Heffrod ac am bencampraig ac mae hi nawr yn camu ymlaen i'r prif bencampwriaeth fydd yma nes ymlaen. Pidwch mynd ymhell. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.